Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 10 tarík Disembor 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óilde kessú Bangladecór muhájer kemor mazé añárár dhoilla bodhoilla tonzim ókkolór nam diyóre añárár Ruáingga ókkolóre zulúm gorédde yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Ar Arkanor mazé Mog bagi, Nakaka, Nga Theram, Mondu Theram híyan lefélaiyé hoódde, hétara loilé añárálla hoddúr gunári hoddúr laf, ar noloilé hoddúr gunári hoddúr laf. Yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Baade yó uggúa Bormar pablik manúic, uggúa Bormar manúice ekkán bídiyo lamaiyé, e Mondu Theram híyan Moge lefélaiyé hoódde yíanor babote. Tóile bái, añí onoráre bídiyo yíano ekkána gorí añí funaiyum. Tóile añí age cúru gorí, Mondur Haindafara Theram, Nakaka, Nga Theram híyan Moge zodi ke kobza goijjé dé óile, híyan honó kobza goijjé dé noó saiyó, aijjó kobza gorí nofaré. Hétara faille ki goríbo dé Arkanor hálot, yían ekkána gorí onorár muúntun huá foredde bicí zoruri hísafe. Moge zettór mazé híyan kobza gorí felaiyé, héen hoiyóre tará estámen ókkol niyalaiyé, baade bídiyo mazé yó hoór. Tóile bái, añí eçé fúañti estámenor mazé óite ar bídiyor mazé óite tará Mog bagi ókkol hoódde, añára yala Mondur Nakaka, Nga Theram híyanor lefélaiyé ya Mondu añárár kobzar bútore óigiyoi goi. Tóile Mondu añárár kobzar bútore óigiyoi dé héçe yala añáráttu kessú ham bicí dorhari gorá forer, híin Moge hoódde yá. Ek lombóror mazé Bangladecór den Bormar dormiyanot zennán doriya asé, doriya yíanottú manúic e kule de e kule rasta bon gorí fela forer, yáni hé kultú e kuliye fara no faribó, e kultú hé kuliye fara no faribó, mazór dormiyanor mazé Bormar zeddúr zaga faiyé, Arkane zeddúr doriya faiyé, eddúror mazé Bangladecór ekkán nebi ódde fara no faribó. Ó báiyain, fúno hás gorí e hotá iín Bangladecór pablikottu, hókumottú dón fúna foredde hotá. Hás gorí fúnibo tará yó hókumote kita Arkan loiyóre giyan goré né, tará hundilla fren, hundilla gom Mog loiyóre ar e Bangladecór hókumot loi. Tóile báiyain, kiyólla hoódde héen hoilé, e Bormar hókumot agor híba loi óite baade ehón Mog bagi terrorist hókumot ibá loi óite Bangladecór hókumot loi tará beggún bicí uggúa accíl, bicí gom accíl hísafe. Tóile tará ehónor mazé zettór mazé Moge etodin man tará sifor mazé accíl dé Bormar hókumotor, hétolla Bangladec loi uggúa kúalail dé onorá só, buzí faribá. Kiyólla héen hoilé tará Bangladecór mazé taráttu za forer, Bangladecóttu taráttu a forer, taráttu hána far gorá forer, hátiyar far gorá forer, boóut dhoilla bodhoilla ham ókkol taráttu gorá forer. Tóile báiyain, yá zettór mazé Mongdu zaga yían tarár kobzar bútore óiye fán ógiyoi goi, yala ítara ki cúru goijjé? Yá hoóde Bangladecóttu Bormáttu fara no faribó, Bormáttu Bangladecóttu fara no faribó, Arkanottú yáni e mazé dormiyanor mazé doriya Arkan zettór faiyé, héttor mazé Bangladecór hókumot ódde nebi ódde aái no faribó. Cúndor gorí úñciyar gorí diyé. Baade yó hoódde, Arkanor mazé ehón añárar hókumot bógaraiyum dé Mongdu toón yíanor mazé yó añára ek lombóror mazé Bangladec loi bodhar bon goijjúm dé hañsá, dui lombóror mazé óilde añárar Arkanor bútore zedún hás gorí Mongdu toón yíanor mazé zedún bagi dhái ókkol asé, Musúlmanor nam dóri hoiyé, ARSA, RSO, ARA, tará tinnúa dhái zennún añáráre dóngco goríbolla militeri loi uggúa óire ham goijjé, ar itaráre añáráttun tuwai dóri felonnán foóila moksús añárár. Tóile hétara bazar de uáno Bangladec loi Bormá loi kiyólla tará bodharoré gorom gorí dibou, ekul farát no dibou héen hoilé, hétarar hotá óilde Bangladecóttun refuji kempottún manúic ókkol aiyóre militeri sáñt diyóre Mogoré marer. Toi tarár fúañti fúañti zendin Arkanor bútore yó e dhai ókkol asé, ARSA asé, RSO asé, ARA asé, tará yó de military re bol donor zoriya añára etodin ban e Nakaka 5 Teram yián loi no fari de, yá zettór mazé añára loi faijjí, yala de asé, añárattún agottú óilde tará iínoré dóri felon, zedún bagi dhai ókkol asé, iínoré añára fúrai felon. Yián ekkán tarár mosój buli hoiyóre tará elan gorér. Tóile báiyain, tará Arkan ki sói sói loi felaibó? Mondur Haindafala Teram ki sói sói loi felaiyé? Yala onoráre ekkán bídiyo deháiyum, 2 minittiya. Uggúa Bormar pablik, e Bormar híte ekkán bídiyo lamaiyé, bídiyor mazé kessú hotá hoiyé. Yáni giyói de 8 tarikor mazé lamaiyé de, kintu 2 din age giyói de foóru lamaiyé de hotá. Onorá ekkána gorí fúniso, aññí ekkána gorí hotá hoiyúm híyanor babote, onorá ekkána gorí bídiyo ekkána saái felo. မင်္ဂလာပါနော်။ နော် တပ်မတော်ချစ်မြတ်နိုးသူများ၊ တပ်မိသားစုများ၊ နိုင်ငံတာဝန်ထမ်းဆောင်နေသော မျိုးချစ်များ၊ နော် နိုင်ငံချစ်မြတ်နိုးသူများအားလုံး ဝမ်းသာစိတ်ချမ်းသာစရာလေးရောနော်၊ ပျော်ရွှင်စရာလေးပေါ့နော်။ အားလုံးတော့ အလုံးစုံ ပျော်ရွှင်စိတ်ချမ်းသာဝမ်းသာစရာတော့ မဟုတ်ပါနော်။ ရခိုင်စစ်မြေပြင်ရေးကိစ္စပါ။ အခုလက်ရှိ ရခိုင် နကခ 5 မကျပါဘူး။ လက်ရှိ အခု 12 နာရီ၊ ည 22 နာရီဆိုတော့ ည မြန်မာစံတော်ချိန် ည 10 နာရီပေါ့နော်။ 10 နာရီအချိန်ထိ ရခိုင်စစ်မြေပြင်မှာ အဲ့မှာ တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေပါတယ်။ အမ်းရယ်၊ ဂွရယ်၊ မြေပုံမြို့နယ် ပြင်းထန်နေပါတယ်။ အခုလက်ရှိ နကခ 5 နော်၊ နိုင်ငံတော်အစိုးရ တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ်ကနေ တပ်မတော်ကနေပေါ့နော်၊ လက်ရှိ ရိက္ခာစားနပ် လက်နက်ခဲယမ်းတွေ အပြည့်စုံ ချပေးနေပါတယ်။ အားလုံး ထောက်ပို့တွေ အားလုံးရောက်သွားပါပြီ။ အားလုံးရောက်ပါပြီ။ လက်ရှိ ပြင်းထန်စွာ တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်နေပါတယ်နော်။ အားလုံးက မကျဆုံးပါဘူး။ Fighting ပါ။ ဒီကနေပေါ့ နကခ 5 နော်၊ သွေးသောက်ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ အကြပ်စစ်သည် အရာရှိများအားလုံး မင်္ဂလာပါလို့ အလေးပြုပါတယ်နော်။ Fighting ပါ၊ ကြိုးစားတာပါ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ လက်ရှိ ဒီည 20 နာရီဆိုတော့ ည 10 နာရီပေါ့နော်။ ဒီမှာဆိုရင် sorry၊ 22 နာရီဆိုတော့ 22 နာရီဆို ည 10 နာရီပေါ့နော်။ 22 နာရီ၊ 10 နာရီချိန်ထိ ဒါ 8 ရက် 12 လပိုင်း 2024 နော်၊ ည 10 နာရီချိန်၊ မြန်မာစံတော်ချိန် 10 နာရီချိန်နော်၊ ဒီစံတော် 24 နာရီနဲ့ တွက်မယ်ဆိုရင် ည 22 နာရီချိန်ပေါ့နော်၊ ချိန်ထိ ရခိုင်တိုက်ပွဲတွေ ပြင်းထန်နေပါတယ်၊ တိုက်နေပါတယ်။ ဒီကောင်တွေ အကျဆုံးများနေပါတယ်၊ ထိခိုက်နေပါတယ်။ လက်ရှိ သူတို့နော်၊ မောင်ဆောင်းခရဲ့ စစ်သည်တွေ ရခိုင်က ထွက်ပြေးနေခေါ်ထားတယ်၊ ရခိုင်ကို ရောက်လာပါပြီ၊ သူတို့ ဝင်လာပါပြီ၊ အလုံးရင်းနဲ့ ဝင်နေပါပြီ။ နော်၊ မျောက်သုံးကောင်၊ မျောက်သုံးကောင် MND TNLA နဲ့ AA မျောက်သုံးကောင်၊ သူတို့ရဲ့နောက်မှာ ထောက်ပံ့ပေးနေတာ အဓိက UWSA ဝ၊ ဝ၊ KIA လက်နက်တွေ ထောက်ပံ့ပေးနေပါတယ်နော်။ ဒါ အဓိက အရေးကြီးပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်တော်ပြောနေ တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် အဘကာချုပ်ကြီး၊ ဒုကာချုပ်ကြီး အဘဦးစိုးဝင်း၊ ပြတ်ပြတ်သားလုပ်ပါ။ ရခိုင် နကခ 5 နော်၊ မခ တိုင်းမှူး၊ ဗျူဟာမှူးတွေ၊ တွဲစီတွေ၊ ရင်းမှူးတွေ၊ စခန်းမှူးတွေ၊ အရာရှိ အကြပ်စစ်သည်များ ပြတ်ပြတ်သားရှင်းပါ။ အဲ့လို ပြတ်သားရှင်းတဲ့အချိန်မှာ ခံစစ်နဲ့ ရှင်းနေတဲ့အချိန်တွေမှာ နိုင်ငံတော်အစိုးရအနေနဲ့ တပ်မတော်ကြီးကနေပေါ့နော်၊ လေကြောင်းပစ်ကူ၊ လက်နက်ပစ်ကူ၊ လူအင်အားပစ်ကူ အားလုံး ပေးသင့်ပါတယ်။ အခုလက်ရှိပါ ပေးပါတယ်။ စားနပ်ရိက္ခာ၊ လက်နက်ခဲယမ်း၊ လူအင်အားတွေ နကခ 5 ကို ရောက်သွားပါပြီ။ အားလုံး ရောက်သွားပြီ။ အများကြီး ရောက်သွားပါပြီနော်။ လေယာဉ်နဲ့ ပို့သွား ရောက်သွားပါပြီ။ ထပ်ပြီးမှ အောင်ပွဲခံနိုင်မှာပါ။ ဒီကောင်တွေ ခွေပြေးဝက်ပြေး ပြေးပါလိမ့်မယ်။ အကျဆုံး များပါလိမ့်မယ်နော်။ ထိခိုက်နစ်နာမှုများတယ်။ Fighting ပါ။ Ji, ji, mor báiyain, onorá saái faijjó bídiyo gán. Bídiyo gánor mazé hás gorí ite zedún hotá hoiyé, edún hotá hoó no, aññí onoráre buzái diyum de no. Ite kúl hal meli hotá hoitó saádde, Mondur mazé na Nakaka 5 Teram asé, yián de asé, Moge loi félaiye hoódde, yián bilkúl noó de hotá. Yiánor mazé aij foijjonto larái soler. Yiánoré Bormar hókumote zeéne nodibóu. Tóile kiyólla hoóidde héen hoilé ite hoitó saádde, aññí zani de hotá, aziya óddon, e Bormar military torfóttu Nakaka 5 Teramor mazé háiddo óite hátiyaror, mal ókkol, mal fattiri ókkol zedún lage hédun óite beggún peleng loi loi ainné de hoói fari. Tóile zaga híyan Moge loi nofaribóu, híyanor mazé bicí hóraf larái soler, larái solato tákibou. Tóile yián bilkúl zedún niki Moge news ókkolor mazé dhoilla bodhoilla statement ókkol lekí eri, zútha misá e hotá ókkol hoór, iín bilkúl noó de hotá. Toón e gáñthi híyan aijjó loi nofaré, loi nofaribóu, héen hoitó saádde eriya. Tóile añára zana mutabek mor báiyain, tará aijjó Moge kobza gorí nofaré, larái soler ói. Etará e goler, hétará e goler, itará e marer, hétará e marer, larái hoóde híinor mazé héndilla noó ki. Aijja tará larái ekká, tará ekká zita mikká moi, tará añára ei Nakaka nga theram lefélai héen hoi tará elan goijjé dé, elan híyan bilkúl zút misá. Zodi ke zodi tará loiyé dé óileyó, añáráttu hétto sinta noó, híyan ettó dhoóñr hotá noó. Añárar kissú murobbi ókkol, añárar kissú báiyain dé, kissú nobuzí gorí tará ei Nakaka nga theram lefélai Moge añárar ocánti turi giyé goi, bilkúl noó. Hétara loilé kiyólla añáráttu sinta gorá foré. Ze loibó louk goi, yían zaré óibo, añára marat tákiyum dé dur. Acá gorór de mor Ruáingga zati ókkol, mor báiyain ókkol, onorá buzí faijjó, hás gorí onoráre bídiyo yían dahái dódon. Noó de yían Moge Nakaka nga theram loi faijjé dé noó de yían sábut hísabe onoráre dahái de. Hás gorí mor báiyain, Arkanor bútore zedún añár maa bóin ar baf báiyain asé, iínolla onorá dua goríba. Tóile iyóntun zennín añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army ye bídiyo ókkol lamai diyé, maramari gorédde híin, baade zinta zinta Mogor manúic ókkol dóijje dé onorá deikkó. Iín dase social media mazé beci gúrer, iyóntu dui din fán. Eçé añárar kissú zatir ducmon ókkol, munafek ókkol asé dé uá. Etarattún boóut dhoilla tará rasta ókkol niyalai fare. Boóut dhoilla héen hoilé hondilla rasta ókkol niyalai fare dé héen hoilé, ze honó uggúa maincóre añáttu deéito mon nohór héen hoilé, híyo uggúa nuwás foille ebadot goillé deéito mon nohóibo, héndilla uggúa hotá naiya. Añárar ARSA ye, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr army ókkole zettór mazé gáñthi mari eri Mog ókkol zinta zinta dóri ainné, yá zatir ducmon munafek hodún nái. Munafek híine hoitó saádde, íin bóle pablik, pablik Mog. Ó halar futa alain. Eçé aiyéde bídiyo mazé bazi ókkol gali goittó nohó, murubbi ókkole fúne corom lage. Añár izzot ola murubbi ókkol añár bídiyo sai hísabe. Tóile tura eén munafiki gorá zindigi fúrai félaiba de niya? Zindigi e munafiki gorá fúrai zaibo de tuáñrar? Háire afsus. Yá hoódde báiyain, iín híin bóle pablik dóri ainné de, pablik tura dóro goi. Tura tók de pablik dóriba, kuñir dóri faijjíla né? Kuñir, kuñir. Arkanor mazé uggúa Mogor kuñir dóri faijjíla né? Añárar báiyain de zai gáñthir bútore dóri ainné, Samma, Mog, ek kotulé dóri dóri ainné de. Tuáñra ki hoó de? Iín hoó de cíngor fuain. Acá gorí de mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol, onorá decór bútore zedún añár mozlum maa bóinain asé, iínor lóti añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr lóti onorá dua goríba bóli. Ehón aiyí Bangladecór muhajir kemor mazé kessú báiyaindóre aijjó zulum gorér dhahañt ókkole. Onoráre sábot hísabe agottún aññí ekkán kilip fúnaiyum. Báibar fotó deháiyum. Báibar fotóre aññí adá búza búza gorí diyum. Kiyólla héen hoilé adá búza gorí diya foredde, eçé báibar lou óiye ói mikká ma. Te yíanolla aññí fotóre búza búza gorí diyé bái. Tóile onorá ekkána gorí kilippan fúni só, fore zaiyóre aññí kessú hotá hoiyúm. Tuliya uggúa báiyor, uggúa pablik bái. Geramor modde ham goré, Bangladecór geramor modde ham goré, kemottu zaiyóre. Íntun aibar somot tiañ foicá loiyóre, Lambacíya kem uán thík até edde eçé. Lambacíya kem uánor aró ussur dhahañt ziín cóntarac bormac ókkol asé, aró ussur ziín niki dhahañt ókkol asé, ítara báiware súri mariyóre tiañgín noderár, lac gorí félai diyé riya. Toi báiwa de accíl morone náki base, fatta sára híndilla norom gorí félaiyé. Toi onorá sailé buzí faribá bídiyo modé. Lambacíyar kem uánor aró ussur dhahañt iíne maijjé dé riya. Toi time to time, endilla din bodin añára Ruáingga pablik ókkolore de accíl zulum nirzaton gorát asé. Arkanor mazé de accíl Mog marilé Ruáinggar fuainde aró ussur bordac no óiye dé, kemor modé aró ussure Ruáinggar fuain mare. Buijjó niya? Toi iín onora saiyóre buzí faron ar usu hodi ba Rohingya koumolla buliyóre ettefak óiyore zibonor modde ham goríbo né. Time to time endilla kotol am gorát asé diya, zulum askar gorát asé diya Rohingya koumore kemor modde. E bái, ibe ki zulum goijjé de tarare? Ki oforat goijjé de? Geramotte hás gorí tiañ foicá loi tuáñr aró sui tiañ maigé no de diri. Kiyólla duk goríyore bou fuaindóre hábai bolla buliyóre foicá ín hamai de. Toi tuáñrlla hamai de no to. Tuáñra maigé no de, no de tuáñra suri mariyóre bouore lai gorí fela foribo niki? Endilla eggúa bisar asé niki duniyar modde? Ji, ji, mor bái ain, onora fúni faijjó né, hás gorí e bái báiye ze video gánor hotá hoiyé, añí video yián onorar muúntu dahái no faridde, mani yián de asé luwe tuwe, gari tuile de gari oddo luwe lali giyé goi, luwe tontomma giyé goi. Etálla buli onorar muúntu añí video yián no daháir. Foto gán dahái de yián roddon luwa asé de yián tun añáttu buzái diya foijjé. Ó báiyain, Bangladecór kemor mazé aijjó kotole am táigiyé goi, dhañri gorá táigiyé goi, gura fuain dóra táigiyé goi, gura gura fuain dóri lizar goi, tiañ 2 lak 5 lak gunári lor. Ar endilla uggúa manúic mac 2 mac ham gorí eri nizor femili saibálla hoói eri tiañ foicá aiyé de thaimor mazé tuáñra dhañri gorár, mari félor, héngori tiañ diba no de, yar tiañ, tiañ lafélaiyé, mari, mari félaiyé, mori no zagói diri. Moribó né náki basibó don garanti sára gorí félaiye. Ó mor Rohingya báiyain, zetará Bangladecór kemottún mor video gán sór, onoráre beci gorí request gorí ó hotágan hoiyúm de muthe, tuáñra úñciyar. Zar boitta te úñciyar, zar gare te baso. Tuáñra e dhañre endilla goijjé, dhañre undilla goríbo, iín de asé social mediar mazé aiyóre hoi, honó kessú gorí no faribá. Tóile báiyain, añárattú nizor gare nizottú sóola foribó, dhañrittú dure táka foribó. Ar nizor futi ziyáindore gura gara 4-5 bosóijja, 3 bosóijja, 5 bosóijja fuañoddó lizaiyóre tará 5 lak, 4 lak tiañ gunári lor. Nizor futi ziyáindore tuáñra nize sóolo. Tuáñrare hondilla gorí hoitám bazi ókkol. Yar age age yó házaro házaro bar hoiyí nizor futi ziyáindore tuáñra sóolo. Ére dhañri to baire giyói, gereftar gorá to baire giyói goi, e fuañ uggúa rastar mazé neile dóri loi giyói goi, tiañ 2 lak tiañ, 5 lak tiañ, ze ze dun faiyé dun, gura gura fuain 5 bosóijja fuaindore to mari mari baba dhaka fannoni. Ó ma, more mari félai de, ó baf, more mari félai de, tuáñra tiañ do, more zogora de. Gura gura fuain den konnoni. Ó bazi ókkol, tuáñra aijjó ken úñciyar noór. Dhañri ókkolore kessú hoi no faijjum. Añárar hotár mazé ekkán bozon hoó de, hóde házimmare salam dileyó ze, hóde no dileyó he, hóde haçi félaibo. Yá yó héndilla. E dhañri ínore baf dhaki hoi sai, bái dhaki hoi sai, dustó dhaki hoi sai, zare zeddúr gorí buzá fore, eddúr gorí hoi sai, tará no buzé, tará duniyair mazé, duniyai ódde akérat muthe feththó buli tháre. Te tará to ma buzái no farir. Onoráre óile beci gorí buzá zadde, ó bazi ól, ó ma boinain. Tuáñra nizor fuaindóre nize sóolo. Tuáñrar fuain gereftar ói giyé goi héen gorí dece bidece zaga bozaga hoi, tuáñra fuain ibáre aní no faribá, zetókkol foijjonto tará tiañ loiyóre eri no de. Eén óile añárattú zodi ke honó olit kolit bazito mone no hoódde óile, añára nizoré nize gom gorá foribó, nizoré nize úñciyar gorá foribó, dhañri zeén goríbo gorók goi. Acá gorídde mor Rohingya báiyain, endilla muúmikká thaimor mazé ekála ekzoinna manúic hamottú aiyó, ze honíkkattú aiyó, ekála niyala góla no goríba. Ebbá uwa ekála aiyé de tálla aziya ettór ham gorí failló de. Edún suri mailló, galottú luwai fán gorí maijjé, galottú luwair buri zargói de héndilla gorí maijjé. Tóile ó báiyain, héndilla muúmikká thaimor mazé ek górottú arek górot za forer héen goillé don, uggúa fúañijja loi, bái boinain ók, ze honíkka fúañijja loiyóre niyala góla goríba Bangladecór kemor mazé, zendilla niki añárar yar age 2012 oddú age Arkanor mazé añárattú gorá no fore. Arkanor mazé añárattú ek górottú ek górot zaite fara no lage, fúañijja loi za no fore. Yala Bangladecór kemor mazé niyala góla goitté fúañijja laibo, ekzonottú ekzonoré fúañijja diya foribó. Ar no faror héen goillé eilla Bangladecór askar ókkol, fulic, gobormentoré fúañti raká foribó. Noóile tuáñrare basite no dibó. Acá gorídde aññí aziya onoráre kessú hotáre buzái faijjí. Hás gorí Arkanor hálot héddur cúbida nái. Moge faileyó añárálla cúbida no, Bormaye hókumot goillé yó añárálla cúbida no. Añárar cúbida óilde añára maron eddur. Buzí faron no báiyain? Tóile Moge mote Mongdure azad goríbo hoiyé dé, goríbo hoiyé dé, híyontú lóti ódal ki dafalai sógoi, Arkan Mongdu toónoré sáf goríbo, zedún mujahid ókkol asé fúrai félaibo, Bangladecóttun, Bormattún aza goittó nodibó, rasta bon gorí félaibo. Yián óilde tarár foóila cúrur wording. Eén óile tará dec kobza gorók né, añára gine bútore bútore marok. Acá gorí de onoráttun aziya añár hotáttun kessú hotáre buzí faijjó buli. Añár hotá eddúr mazé céc gorílam, hás gorí mor báiyain ar mor murubbi ókkol, zetará mor bídiyo bídiyo só ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.